semalam kini basilang kayu ditungku dia di sinan napi mangkoidui pacah pariwa dek parandangan sedang mamasak orang pitala dek kami dendang jolagunan paraluwit bagurau lay baturui dia malam kini dek iwit tolong dendangkan rang pagurau banyak nan mandanga nak duo pantun seiriang pasarang kurai bali mau purui anak mudo pai kabalai urang menjual lado mudo lalu dibawa ke pangkalan hati ambo bak rambutku sui iwit mungkin samo iwit bisa selesai pau bek damam salamoko barulah senang batin di dalam pantun khusus baburu babi terima kasih datua tertanda dari Yayang Muwit Ujang Malano. Op, barasi ya tua, ulang lihat. Ulang lihat gua ya. Ulang lihat. Op. Kok ulang lah pantun lihat. Ya. Tapi sebelum Iwit menyanyi, ya, tolong sebuan teh. Oh, Ujang Malano pak anak dan sayang. 3 kali itu Wit ya, pasal metek Jambang. Kau ulang pantun beliak gua ya. Dek Iwit simakkan bana pantun nangko inok manuangkan dia semalam kini basilang kayu ditungku di sinan napi mangkoidui pacah pariwa dek parandangan sedang mamasak rang pitala dek kami dendang jolagunan peraluwit bagurau lay baturui dia malam kini dek Iwit tolong dendangkan rang pagurau banyak nan mandanga nak duo pantun seriang pasarang kurai bali mau purui anak mudo pai kabalai urang manjua lado mudo lalu dibok ke pangkalan hati ambo bak rambutku sui Iwit mungkin semua Iwit bisa selesai dia pau bek damam salamoko barulah senang batin di dalam pantun khusus buru babi Iwit terima kasih datuk mengyang tertanda Yayangmu Ujang Malano di Yayangnya kau kan ya sirang nyamak campin malam kini up dah Malano batanya ku Ujang Malano sih Ujang Malano mungkin sepaguruan jam mandiang almarhum Datuk Abdul Qosir Rajo semua bonah model irama pantun jenya ya tanyon mana GS mana gini Kak Iwit aku mah ya GS Ganggam Suri Iwit di ma Ganggam Suri gini soalnya Ganggam Suri ke dulu cinta bekadian dalam kok sayang tio alai bulu kasih tak mungkin ke diura tapi balah mengatakan disembah dek kawan sambil lalu Wit Ujang Malano sayang 3 kali itu apa anak dan itu pasal metek Jambang tadi yo Ujang Malano sayang op sonta singgo sayang aja nyoba ndak sanggup jadi apa anak Robin ulang lihat ya Ujang Malano sayang calon apa anak dan ulang lihat ya Ujang Malano sayang calon apa anak itu baru masuk ya si tuju adu dua bamanu apa guru aku mangu cubo ladanga kalagu iko ada ujang sabui duduk macampin di nanare de pawe lainyo datang de apa amir ada pulo kalagu iko laba minta sabui lalagu nangka tuju sekali-kali toke ba uang bau
toke ayam. Banyak pagurau basabui tadi pulangnya ke toke ayam yo ya. Dimakai namanya kuik ke dia. Ini toke ayam, toke bawang dulu ya. Tukas gete. Tu beragi ke butiah duit. Aji Mimi mana bau jual matun tak gaya. Dimakai namanya kuik. Pasar mak campin. Aji Mimi macalon ka batu balang mak campinoy. Nyampang kok konta anjang Banduang, kok male sajo nyoba kaja, manca liat bangkai kok nyotakui, kok tak pandai daujang mamire, biarlah denai bawa pulang, dene lai kopi renyo, ubek lake anjang manyala, kok tak daujang malano bawa baburu, taranak lapeh di gungguang nyoma. Kalau ubistura bak lo kajarannya ya. Ubistura kan tahu ya. Batang ketek isi gadang. Itu nih ubistura tuh. Bak lo kajaran ubistura aja nya. Lagi-lagi dulu ubistura. Aji Mimi badan ketek kini oi. Tapi salero lai gadang ka batu balang aco baru langanyo de toke ayam tolong dangakan daujang malano lai bakanda na adian suaman dendangan sabanya iko laki-laki manga kakanduang denena sayang kanduang la jale rama punyo jonang punyo dene bakawan oila tangguang awak maila elok la niai dilansuangan ma Ande bau bistura. Hop. Ubistura aji mimi bistura aja ya. Ulang lihat aja pasal mak campin ya. Ya. Dan istura itu lebih dia menjalankan singkarak itu dia ya. Cari lah batang ubinya nanti ya. Jadi ciri khas ubi istura itu batang ketek isi gadang. Dujang pantun ubi istura. Ya. Ulang lihat ya pasal mak campin dah. Biau bistura badan ketek kini oi. Ndak kini saja ketek dari dia dulu ketek batang biganya ya. Saleronyo nampal yang gadang ka batu balang aco baru langanyo paguraku mango jo kawan-kawan de toke ayam lai bakanda de apa dini jo kawan-kawan sabanya iko laki-laki mangaka kanduang denena sayang kanduang la jale rang bapunyo jonang punyo dene bakawan oila tangguang awak maila elok la niai dilangsuangan ma ande Apa dini? Larisau Wit telon jalihan banas telai dia nak pantun ko ya. Kasih apa na wit sayang malam ko. Banyak basabi irang pagurau tadi mah gitu ya. Ado toke ayam aji mimi ubistura mak campin ujang malano tadi. Tasabi iwadnya ya. Jadi kasih apa na tuang sayang wit tolong jalihan pasan pabading.
Kalau itu padini tanyakan pa Batamu awa ampe mato pagura kumango dengan lakini de ama hitam yo kawan-kawan orang mandanga baku liliang dari situ jua hado pulo sajak mulo baraja sayang aluni cubo nan coiko lah dicubo manahan hati namu marusa bake badan bila lihat pandangan kenanas yang angan-angan kau udah mah dia ya kobit kau pasan mak campin ya iwit kau ingin mencoba ubi stura tuh ya kalau kita iwit makan ubi stura tuh sekali makan mungkin sabuku tuh ya 3 bulan cedawa dia aja ya dia bui ubi stura tuh wit dimakan sabingkah tuh ya 3 bulan cendawonya ba itu kadang isi bistura tuh batang itu isi kadangnya ageson kanda nasamu di dendang Dek mama coba ladanga eko ado kanda tertumbuh dialah kami nak berendang bagurawa sama lamko ede iwit dengaran pasan nak tahu bisi tura dakek bangicon nyududua badan lesu sepatu gadang sampai kini marando aneh ajak sampan bidu sepatu sudah bitu bisa nampang lakang je lah itu ya oh la la ya Sungguh suci karena meminta taureka kami nan basamu nan bapak tata jopa titi nan ba ibarat sapu tangan kolawenyo sajang kakete dapet panangan hujan dina boleh apa-apa palu adikan yang dapet di Bali di mana saja nanarago indah lama kalau dilipet saganggaman makan tampenya indah banyak toke ayam papanjang lagu lah basumangai bilah dek mungkin dek damis lah tibo mungkin ya pesan dari nyotok ke ayam tibo pula pembayan dendenya ya lah sabalun kasih dami surah sebab salarui salamuku dipikir bana habi-habi nan bak di dalam angan-angan gamang bak rasuh kabajawe jatuh bak rasuh kata tanai kok nyampang badan ngilupan yang lanyato damis kau benyo di langit bana datang panawa ube di kanduang dan nantikan dan lain tak mungkin cega ada
Op. Mila,